A DPP watasakhale lero madolo ndikumadzudzula zanza ali mboma tusankaziona zimenezi. Ali mboma tankagawana ndalama chonchi, ali mboma muja ndalama zimapita kwapita kokathulia maluwa kunyumba kwapita mabiliyoni mamiliyoni. Lero asaone kuchuluka ndalama Kumenekotu zija ndikulankhula kwa pamene mkulu ali wina amene kunja. akunena kuti ayi, a DPP asaoneke madolo lero kumadzudzula zinthu za m'boma, komatu chonsecho m'mbuyomu iwo ali m'boma amapanganso zomwezo. Ndipo mkulu ameneyu akuchenjeza Amalawi kuti ayi, chonde Amalawi, tisapange mistake yobwereranso ku chipani cha DPP, bola tisankhe olemekezeka Atupele Muluzi ndi chipani chawo cha UDF. Nde pachizolowezi pano ndi pa Nyasa Voice Box, timafuna kuti ayi, mukamva uthenga, Amalawi, mutiuze maganizo anu in the comment section below kuti kodi pakati pa Peter Mutharika ndi chipani cha Democratic Progressive Party komanso Atupele Muluzi ndi chipani chawo cha UDF, wabwino ndi ndani? Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taswera bwanji pano pa Ndale Zili Pati? Taswera bwanji pano? Ayi, panga alhamdulillah rabbil alamin. Komatu zinthu zakuluakulu zikumvetsano chisoni kwambiri, ndipo sindikuziwa kuti makamaka ife Amalawi timafuna chani makamaka. Kodi timafuna dziko lathu likhale pa utendere kapena timafuna kuti dziko basi lizingokhala chonchi? Dziko limeneli la Malawili tikulifunira zabwino kapena timafuna kuti basi dziko basi lizingokhala chonchi? Inu, zoona zoona, ife Amalawi chisankho chathu basi chikhale basi chongobwerera mbuyo? Akuluakulu, chisankho chathu chikhale chongobwerera mbuyo, zoona? Kodi anthu anayamba kukufotokozerani kalekale ndiponso kukuuzani kalekale kuopsa kobwerera ku chipani chimenechi chimboma cha DPP? Simukukuonabe mpaka na pano, Amalawi, kuti ndi dangerous kakhulu, kuti ndi dangerous timene tikuyipanga pamene pa Amalawi? DPP kubwerezesa mboma ndi dangerous kwambiri, ndipo palibenso chimene chingakhozedwe, palibe, palibe. Ndipo musanamizidwe sasa kuti iyayi, ayiso zinthu azasintha. Palibenso chinthuso, palibenso chinthuso chimene angasinthe. Ngati munafikana chipani chimenechi chimunafikana inu Amalawi pochichosa mboma, zoyipa zimene zimakupangirani, lero lero mwasankha anthu ena, lero mufuna mubwererenso kuzoyipa zomwe zija zakale. Ndi chiyani chimene chingakupangireni deliver chabwino inu ya Malawi? Koma akuluakulu, anthu akamanena kumamva, anthu akamanena kumamva, mitima ya jealous, mitima ya litima, nkana dziko lathuli tikupondereza, tikupondereza. Zikuonekeratu kuti basi dzikoli simukulifunira zabwino. Ili dzikoli simukulifunira zabwino. Inu, munthu akukuwuzani mmene angachitire masinthidwe a zinthu, mmene angapangire, komanso munthu yonse mukumudziwanso kuti zochitika zake zabwinobwino, zopandanso china chilichonse, koma panopo pano muli still maganizo anu akadalibe mu DPP mpaka na pano. Moti kutero kubomali mwakonzekera kuti basi basi muyipase DPP basi, mpaka na pano mwakonzekera. Ndi chiyani chimene chingakubweresereni mu DPP mu? Kuti zimene munachosera mboma zija anakuwuzani kuti asiya, asintha, kapena system imene munachosera mboma ija mufuna mundiuze kuti system imeneyi inali yabwino kwa inu? Kodi nanga ndiye munkachoseranji mboma a DPP? Munkasocheranji mboma? Apaso nde tisanamizire Mulungu apa. Zimene tikupanga zizi, tisanamizirenso Mulungu apa. Inu ngati mukukopedwa ndi anthu awa omenyera maufulu, akutiwa anthu omwe afufuzetu onsewo, ti anthu onsewo ndi Alomwe okhaokha, imene ikutchedwa kuti Lomwe Belt. Anthu amene ndi Alomwe okhaokhatu onsewa amene akumenyera maufuluwo, tafufuzani, ndi Alomwe. Ndiye inu mukungosatira zonena za anthu amenewa. Anthu watu chimene amafuna mtundu wawo amaona ngati kuti kunoko matipatewa anabwera ndi alomwe. Mamenyedwe wawo so aufulu mutati mwaona anthu chipani chimene akuchitchula ndi cha alomwe okhawo basi, chifukwa chakuti anthu wazikanakhala zoonena kuti akumenyera ufulu weniweni. Nkhani ijayi imene inatuluka mu nthawi imene ija kuchokera mayiko akunja kuti kutiuzira ife Amalawi kuti kumalawi takusankhirani munthu mmodzi, munthu amene yoyo alibe vuto lililonse. Palibe tu lomwe amene analankhula nkhani imeneja, palibe achina Bon Kalindo amene analankhula nkhani imeneja. Lero achina Bon Kalindo akubwera ndikumatifotokozera ngati kuti o Atupele Muluzi afuna mmange. Zinthu zopanda ntchito kwa ife, zinthu zopanda ntchito kwa ife. Zinthu zikanakhala zabwino kutifotokozera nkhani ya Atupele Muluzi ndi imene chanamuuza ija imene inalembedwa m'manyuzi ija, ndi nkhani yabwino, inali yabwino. Akatifotokozera zomangidwa za anthu, kumangidwa kwa anthu tingati anasokoneza amangidwe basi. Ngati anthu anapanga chuma cha boma, kusokoneza chuma cha boma, wina aliyense ngati munthu amene anaononga ndalama za boma akuyenera amangidwe. Anthu akuvutika, anthu akuvutika kunjaku, anthu tikulibe zipatala kunjaku, khalidwe lake limene losekerera anthu akuba kuti azikabaso mboma. Ndiye wina aliyense kaya MCP wa amangidwe, kaya DPP amangidwe, kaya UDF, kaya AFORD amangidwe. Khalidwe lakuba limene tikukhala ife nambala 1 kuvutika pa dziko lapansi, dziko la Malawi. Kuomberera m'manja, kuomberera m'manja munthu akatibera ndiye kumamuombera m'manja, amangidwe basi. Ndiye zimene zizi ndikukamba chifukwa chonena kuti omenyera ufuluwa sali pomenyera ufulu iyayi, koma kumenyera ufulu chipani cha mtundu wawo. Amalawi inu, inu Amalawi inu muzimva inu, muli ndi vuto kwambiri inu. Komatu ndikukuwuzani chisankho chabwino, chisankho chabwino ku Malawiko ndi muvote kuti pamawa chidzakuthandizeni ndi UDF tu basi. Tupele Muluzi muyikeni pa mpando Tupele Muluzi, ndikumene kuli chisankho chabwino kwa Tupele Muluzi basi. Palibenso wina, palibenso wina president amene angabweretse chitukuko kumene kuja, kapena president amene angabweretse bata ndi mtendere kuposera Tupele Muluzi, palibe. Komanso ndi amene angatukule, komanso ndi amene akutiuza ifeyo machitidwe kuti adzachita bwanji kapena apanga motani kuti dziko alisinthe basi. Ndiye simukufuna zimenezo, koma mufuna zonena basi kuti akalowa mbomamo azikagawana ndalama za boma. A DPP watasakhala lero madolo ndikumazuzula zanza ali mboma tusankaziona zimenezi, ali mboma tankagawana ndalama chonchi, ali mboma mucha ndalama zimapita kwapita kokathulia maluwa kunyumba kwapita mabiliyoni mamiliyoni. Lero asaone kuchuluka ndalama zija pamene ali kunja iyayi. Nonunso ta DPP munkagawana ndalama chonchi, ndalama za boma chonchi. Asulaman nthawi imene munali mboma ija pa ndalama za boma tizimagayidwa chonchi. Ifenso ndikumamva kupweteka tili kunja kuno. Ife anthu ovutika amene sitili anthu andale basi ndikulira mpaka tinafika pakuchosani mboma etu. Ndiye lero musakhale anthu abwino kumvera chisoni Amalawi iyayi. Nanunso mukukonzekeranso muzikapanga zimenezi. Izi ndi zimene akulesa Tupele Muluzi izi. Inuyo anthu a DPP mukamalankhula chonchi mukunama, mukuanamiza anthu nonsenu. Khalidwe wanu ndi limodzi, zochitika zanu ndi zimodzi, palibenso apa zimene mutatuza. Inu mutiuza chani? Inu a DPP inu munthu bodyguard chabe munthu apa lero kukhala ndi magamoto 70 chakuti magamoto abwino abwino, mahotelo nkati ma billions ma dollars maiko akunja, bodyguard chabe. Chipani chake chiti? Si omweyo amene akulongolola kwambiri, amene mukuti Chisaleyo ndi amene ali olemera kwambiri ku Malawiko, andalama zaboma za Malawi. Ah. Ife timukutinyasa kwambiri ife anthu inu, anthu inu a DPP kwambiri.